Bersama saya, kali ini saya akan berikan sebuah informasi, yakni cara mengobati batuk ya dengan buah persiri ya. Tentunya batuk berdahak ya teman-teman. Ini buah persiri seperti ini teman-teman. Ini kayak ada sangkarnya gitu teman-teman. Ini yang sudah masak ya untuk dijadikan obat batuk ya. Batuk berdahak memang sangat ampuh diobati dengan buah curseri ini. Ini ya teman-teman yang masak. Caranya kita petik ya. Setelah dipetik teman-teman, kita ambil di dalamnya ya. Seperti ini di dalamnya. Ini ya. Ini lalu kita makan saja teman-teman. Ini satu hari makan sekitar 5 buah ya. Ini kalau masih mentah seperti ini dia. Biasanya dia tumbuh dimanapun, biasanya di hutan ya. Jadi sekian dulu video saya kali ini teman-teman. Sampai jumpa lagi di lain waktu dan selamat sore.